Hunger strike kachesong along Karbi Recho kahumri dam. Labangso ninerkep kepleng chochejunje kachesong along Karbi Recho humri dam pen alangli kachesong apinpo atum aphan aning pathe tekang. Lapen prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum vang pen lamchak nangchipengji pusi Karbi Recho alanglitum aphan aning pathe tekang. News Desk Report, DY 365 Karbi Live. Pini ladak Langpi along nanglitum dak longri apharman, khei apharman si nanglitum pini an ninerkep nanglitum pu suchit pini lipin pen nanglitum so keso. Lasi nelitum sitame rong harap pen nelitum Recho pen nang, nelitum la habe atum pen nelitum nangtum along kahumri pen lalo, nelitum ta jemra theklongsi, nelitum ta arjulongsi, nelitum ta dak ning ringnu pen. Lasi pini nangtum along chochejunje pen nang kachesong ninerkep pen an si nelitum ta dak kahumri do. Lasi ahok lo nangtum kachesong abang ke, nangtum longri longpat mate dak havar apat ahoi adui mate ako trading license ako thai lo, ba nangtum do-o lo dak kachesong. Abang nangtum ta ning duklo. Nangtum kachejunje pen kachesong pen. Lasi neli kepudamji abang ke lalo. Alangtum kachesong sitame pini an ninerkep kepleng pen alangtum bangkep le pini dak choche pen choche pen abang si bun do non ta. Nangtum sitame pu si sitame vai udah lo. Nangtum abang ke itum theklonglo. Lasi neli kepudam abang ke non council kachari atum aphan, itum non CM pen danglo. A-team atum sitame alangtum aphan isi alamchak vang, alamchak pi konte atum sitame choningri lo. Athema alangtum kimai mui aso si dolo non theklonglo, itum methang methang theklonglo. Lasi council kachari atum sitame non CM pen danglo, alangtum MP sitame, MLA atum sitame alangtum chingvai pensi alangtum prapjin pen laso kachesong aputhak laso lamchak alangtum pi daphrang nangji pusi, pusi pen sitame dak vang pen choningri pon, choningri ponlo, ba pachini pon. Lasi ahok lo alangtum kachesong sitame, alangtum lake pini jongjung pu apharman kali, alangtum khei apharman si chesonglo, ba dak PGR, VGR along sitame, dak katharli daphrangji aphan, ba tharli bek nangji aphan, lapen dak patta sitame. Pini ladak Langpi along nanglitum dak longri apharman, khei apharman si nanglitum pini an ninerkep nanglitum pu suchit pini lipin pen nanglitum so keso. Lasi nelitum sitame rong harap pen nelitum Recho pen nang, nelitum la habe atum pen nelitum nangtum along kahumri pen lalo, nelitum ta jemra theklongsi, nelitum ta arjulongsi, nelitum ta dak ning ringnu pen. Lasi pini nangtum along chochejunje pen nang kachesong ninerkep pen an si nelitum ta dak kahumri do. Lasi ahok lo nangtum kachesong abang ke, nangtum longri longpat mate dak havar apat ahoi adui mate ako trading license ako thai lo, ba nangtum do-o lo dak kachesong. Abang nangtum ta ning duklo. Nangtum kachejunje pen kachesong pen. Lasi neli kepudamji abang ke lalo. Alangtum kachesong sitame pini an ninerkep kepleng pen alangtum bangkep le pini dak choche pen choche pen abang si bun do non ta. Nangtum sitame pu si sitame vai udah lo. Nangtum abang ke itum theklonglo. Lasi neli kepudam abang ke non council kachari atum aphan, itum non CM pen danglo. A-team atum sitame alangtum aphan isi alamchak vang, alamchak pi konte atum sitame choningri lo. Athema alangtum kimai mui aso si dolo non theklonglo, itum methang methang theklonglo. Lasi council kachari atum sitame non CM pen danglo, alangtum MP sitame, MLA atum sitame alangtum chingvai pensi alangtum prapjin pen laso kachesong aputhak laso lamchak alangtum pi daphrang nangji pusi, pusi pen sitame dak vang pen choningri pon, choningri ponlo, ba pachini pon. Lasi ahok lo alangtum kachesong sitame, alangtum lake pini jongjung pu apharman kali, alangtum khei apharman si chesonglo, ba dak PGR, VGR along sitame dak katharli dapprangji aphan, ba tharli bik nangji aphan. Lapen dak patta sitame lahai aphuthak alangtum chesong, aron pen kipitap, alang lahai pen si chesong. Kema alangtum tame jongjong aphan chesong, khei aphan si chesong apot, lasi council kachari kethe ding aphan sitame, ini churun ahin pen alangtum prapjin pen vang pen dak isi alam chak pitikang asonte uji pusi ne isi pen sitame pachini pon. Antong lo. Ahok lo, choche junje atum ke Karbi akhei mate Karbi apharman aphansi chesong pilo. Trading license pen danglok, lapen patta aron ri pen kipi pen danglok, lapen aron ri pen kedo atum tharli nangji pu. Ante pi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kedodun joi apor si ethanpo.